Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Pwede pung munta na kayu ketang luklukan yu. Siklaud tamu pu. Itamu ngan. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat Ibpa at minatbus kaku. Bukud kung sasalpantayanan, panaligan, mangapalsintan, lakwas king sablang nanu. Makasiklaud ku pu arap ning kakatas-katasan a pangaDios mu. Yawad kung patawad ing e pabilang a kapanalangsangan, ampon keya lang pasalamat a depatan ku keka. Akilala ku, Ginu ku, king e mangaintulid dampal king arapan mu. Inya lalapit ku keka king kasaupan ning malugud mung Indu, at aduan ku king mamilatan ya sa kaku. Ba kung apakirasan ing kapatawaran king anggang kasalanan ku, a isasakwil ku king mabilug kung pusu, layun tatantu kung matibe, e na miyuman mikasala, king kasaupanan ning kekang malagrasya. Amen. O kalinis-linisan a Maria, kasantus-santusan a Virgen ning Lourdes, pagnasan ke pung daptan iting banal a novena, king lalung kalausan a lub, at lumapit king kayausan a depatan mu, karing anggang anak mu, a pepawaga mu kang Santa Bernardita. Ani ku pu makasiklaud karing bitis mu, ba kung pakiramdaman tingiran ing siwala mu, ipakilala ku naman ing anggang kaministilan ku, at aduan ku ing malugud mung kalingapan. E mu ku sa pu isakwil, Indu ku, king basta't e ku mangaintuliran pakiramdaman mu, tingiran mu sa ing kasisian a daraptan ku, a pauli ning pamanyugat ku king malugud a pusu mu, at pamibayu ku king malalasan na ning kasantu-santusan a Anak mu. Itamu ngan. Pakiramdaman mu sa pu ining aklis ku, at marapal kang sumaup kanaku. Kaba niting banal a nobena, tatantu kung linisan ke ing kaladua ku, at king masikanan mung pamamilatan, apakirasan ku sa ing aduan king Dios, ampon apasalamatan ing anggang kalam a tinggap ku, lalung-lalu na ing makapauli kaniting kasiam a aldo. Talakad tamu. Maragul a binang makapaldan king makasalanan, ing pibule-bulayan na ing malugud nang kalingapan Maria karing tau. Ala metung mang makataruk king bie iti, king anggang depatan na ampon daraptan nang Maria balang mikabus. Iya ing panibatan na, daralanan ampon kawakasan ning sablang grasya. Ala metung mu mang grasyang manibatan banua atipa keti sulip, nung e ya pa dumalan ibat king Dios kang Kristo. Ibat kang Kristo king Virgen at ibat king Virgen datang kekatamu. King maragul nang lugud, aduan na layun pagkalam king banal, ba yang makapanatili king kasuyuan king Dios. King e mu nanung pamagkapilit, pakiabutan na at babie na king makasalanan, ban king kabusalan na ning keyang kabalatungan, apigaganakan na ing makalunus nang kabilian, mibalik ya lub ba yang mikabus. Detang miparusan king impyerno, ala lang aliwang parsalanan nune ing kasarilinan da. Uling ing Dios, kaniting kasalukuyan a panaun, gewa neng paralan i Bernardita, ba nang apakilala kekatamu ing indu na, ya ing pibandian ning anggang grasya at lugud na. Itamu ngan. Nuan tamu, pablasang apalaran ta ing maging sangkan na katamu ning kalingapan nang Maria. Lumapit ta sa keya anting tune nang anak. Tuparan tamu ing anggang katungkulan a inaku tamu, ibat na king pangabie at king maulagang danum ning binyag. Pablasang kaniti, makikilala ing katutuan a pamagdebosyon kang Maria. Isakwil ta la king mabilug tang pusu detang mangarawak a libros, a nung nu ra pahayag kakalat ding herehes at mangarawak a tau. Ing balakwit makasalangsang king kalinisan nang Birhen, pangilagan tamu. Ing karetang tau a king pamanyabi ra ampong marawak a alimbawa, pilit da katang tataginis kakawani king tutu at tune dalan a papunta king ligaya banua. Pigunaman tamu king saguling penandit ing kekatang dimdam at aduan tamu ing grasyang pagnasan, kamtan tamu kaniting kasiam a aldo ning pamagnobena at king fiesta na ning Birhen ning Lourdes. Lukluk tamu. Meka-18 ukdu ing pamipatangal na ning kasantu-santusan a Birhen king anak a Bernardita, at ing katataulian ya pin ing aldo a iparikil ning Santa Pamiparangal kang Nuestra Señora del Carmen. Dakal lang tutu deng taung dinungut menakit ketang makapagmulalang pangayalis naske nitang anak, kanitang pamipakit nang Maria keya. Itang batis pepasibul de retang gamat nang Bernardita, pauli ning utus nang Maria. Dakal la ring sakitan a kaladua't katawan a kinayap kanitang maulagang danum. Dapot makanyan man, ding taung mangarawak, pilit da mu ring babalangasan payalian iting katutuan. E ra buring pakiramdaman ing mangalasang tandang yapse da ring Katolikos. Dapot e ta pagmulalan iti pablasang ding mangarawak, kusa rang sasarian gugulutan ing tutung matulid. Makanyan man, dikil king pamipakit ning kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes, agyaman nung anti kaplas-kaplas ing lub da, e ra apayalian itang mepalyari, pablasang ikit dang tengalan matalastas. Inya sa't megulu la isip ampon migpakumbaba at ala nang matulid a sukat tumutul. Ibat ketang kalalaman ning kuweba, pisyag na ning siwala ning anak a Bernardita itang anggang makapagmulalang mengapalyari. Meyagyag la retang kekaldan, gisa nang penyapula itang anggang makabatabat, at apasukwan no retang sablang pusu a king masampat dang kapagnasan, penintun da at panintunan da pin ing tune katutuan. Ing Señor Obispo karin Tarbes, kaybat nang inusisang miyamas-amas iting anggang mengapalyari, meyapa nang patutuan itang pamipakit ning Birhen. Manibat na kanita ding sablang Katolikos, king e mu nanung tula rang tupad ketang kapagnasan ning kasantu-santusan a Birhen, ala lang tuknang lalapit keya. At itamu, kaniting banal a novena, nasa ta ne mang parangalan iting Señora a menibat karing banua, migsundu yang tinipa keti sulip king ikakayap tamu. Siklaud tamu. Kalinis-linisan a Indu ning Dios, e mu nanu katas ing kaluguan a binye mu kekami kaniting novena, dakal at mangaragul naman ing grasyang tinggap mi, e na ke pu biasang magalang pasalamat, laus king lub mi ing pamagtantung sumuyu king Ginung Dios, luguran mi ya king mabilug ming kaladua, parangalan da na ka man pu pablasang Indu ra kang tune, itanam mu sa pu karing pusu mi ing kekang pamakamal, ba ra ka pung e kalingwan kapilan man. Pakiabut mu sa pu kekami ing grasyang manatili ke sang alang likat kaniting banal a kapagnasan, angga king katataulian a kisap ning bie mi. Pangintuliran mi sa ngeni at manggaman kapilan ing kayampunan mu, angga king apalaran ming nabangnan karin banua, itang alang kapupusan a tulang sasadya ning Dios karetang milsinta kaya. At ban matanggap iting kapagnasan ku, purian da ka karin ning Bapu Maria ampon panalangin. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Talakad tamu, manalangin tamu, itamu ngan. Pigaganakan mu sa, o mapamakalulung Virgen Maria, king kapilan pa man e pa meramdam mesabi, king ating katau mu man, karing e pa bilang a migsantung king mal mung pamanampun, minyawad king kekang saup at menigapu king pakalulu mu. Asikwil mu mu sang e lingapan. Aku pu king pamagnasa ku king anti kaniting kapanaligan, dururup ku pu keka, o Virgen a Indu ra ding Virgenes, ating agyamang ani ku kaklis king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku pung lalapit king mal mung arapan. E mu sa pu sasakwil, Indu ning Dios, ing pakakalulung kayaduanan ku, nune bagkus pakiramdaman, panayunan, damutan, mangga kapilan. Amen. Siklaud tamu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a menatpus king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santisima Trinidad, metung mu king manga-Dios, pakaluluan mu kami. Virgen a malinis dili karing sablang virgenes, panalangin mu kami. Virgen a alang ditmang dungis king pangakagli mu, panalangin mu kami. Anak nang sarilinis ning Dios Ibpa, panalangin mu kami. Indu nang sarilinis ning Dios Anak, panalangin mu kami. Esposa nang sarilinis ning Espiritu Santo, panalangin mu kami. Templu nang sarilinis ning Santisima Trinidad, panalangin mu kami. Larawan nang sarilinis ning kabiasnan ning Dios, panalangin mu kami. Dayi nang sarilinis ning Aring David, panalangin mu kami. Dalan a sarilinis a tuturu kang Jesus, panalangin mu kami. Virgen a sarilinis at a migwagi king manang kasalanan, panalangin mu kami. Reynang sarilinis ning banua't yatu, panalangin mu kami. Pasbul nang sarilinis ning Jerusalem banua, panalangin mu kami. Virgen a sarilinis a dinunut king buntuk ning serpienteng salang, panalangin mu kami. Katiwala nang sarilinis ning Dios king grasya na, panalangin mu kami. Batuin a sarilinis king dayat malat, panalangin mu kami. Toreng sarilinis at kuta nang matibe ning Santa Iglesia, panalangin mu kami. Rosas a sarilinis busal ning suksuk, panalangin mu kami. Alimban a sarilinis king anggang kayapan, panalangin mu kami. Sibul nang sarilinis king lalung ganap a kapamintuan, panalangin mu kami. Bale nang sarilinis ning datna't kalinisan, panalangin mu kami. Aslag dang sarilinis ding angeles, panalangin mu kami. Korona rang sarilinis ding patriarkas, panalangin mu kami. Ligaya rang sarilinis ding profetas, panalangin mu kami. Sikanan dang sarilinis ding martires, panalangin mu kami. Wagas dang kalinisan ding virgenes, panalangin mu kami. Tula rang sarilinis ding kekamanalig, panalangin mu kami. Abugada rang sarilinis ding makasalanan, panalangin mu kami. Gerera rang sarilinis batbat ding erehas, panalangin mu kami. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakiramdaman mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, Ginu. Ipanalangin mu kami, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes, ba king sukat mangaintulid numabang king pangaku ning Ginu ming Jesucristo. Ginu at Indu kung kalinis-linisan, pauli ning e mu nanu dagul a lugud karing tau, migdalit kang pepakit ketang metung a kuweba, ba meng ituru ing anak at makal mang Bernardita, panigapu ku pu keka, ing pamatulan me sana ining pusu ku, king kekang masikan a pamamilatan. Itamu ngan. At kanita, Ginu ku, antimo itang pamipasibul mu ketang kuweba karin Lourdes, kanitang batis a panibatan na ning manyaman, malino ampong makanunu danum, a makakayap, king itugtug mu naman sana kening kalulung kaladua ku, itang mayumu at maulaga nang danum ning mal a grasya, barang patdan ing kau ku king sablang tula keti yatu, at linisan ding kaladua ku, ba yang magkamit ketang ligaya banua. Amen. Talakad tamu. Virgen ning Lourdes, Virgen ning Lourdes, ampunan mu ke king pakalulu mu. Sumisi yang piling makasalanan, nung ika'y sumaup, O Virgen a nuan. Layun king pusu na maus a mitana, ing saman debosyon a kekang pagkalam. At manibalik na ing lub na melingo, keka yang daramdam king arap ning Ginu. Virgen ning Lourdes, Virgen ning Lourdes, ampunan mu ke king pakalulu mu. E na pagkulangan ning upamang tau, ing tula't kanuanan a keka mibabie mu. Ating alang kabas at minlumayu mu, pagtimtiman ing pangaindu mu. Uling ing tanda na patawad lang tutu, ning e mimusikan a pangakabli mu. Virgen ning Lourdes, Virgen ning Lourdes, ampunan mu ke king pakalulu mu. Virgen ning Lourdes, Virgen ning Lourdes, ampunan mu ke king pakalulu mu. Virgen kang e mimusingan king pangapalyari mu, ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mung beit me ing Anak na. Siklaud tamu. Manalangin tamu, itamu ngan. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangakagli ning Virgen Maria, misadya kang pakasautan na ning bugtung mung Anak. Panigapu mi pu keka, ban king pamagmasusi mi king pamiparangal king Virgen, apakirasan mi naman ing kakayap ding kaladua mi't katawan. Uli ning Ginu ming Jesucristo. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Dakal pung salamat, ayari tayang nobena para king Birhen, king piyesta, no? Bukas pu mag-umpisa yang alas 3:30 na ning abak ing mañanita, mitipun tamu ketang lalam ning akasya, at kaybat magprosesyon papunta keni. Ngeni pu, talakad kayu. Marap kayu pu karin, pa-picture tamu. Ba kanita makua ya ining dekorasyun na ning kekatang grotto. Maili kayu pung tang Makati man talaga. Okay, ngeni pu, itas yu la ring wanan yung gamat, mag-wave kayu. Hello! Hello! Happy Fiesta! Okay, sige pu. Basan do ngeni reng intensyon. Mayap a bengi pu kekatamu ngan, yabe tala king kekatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan na yang pang ding makatuki, Aniceta Gomez, Rayan Rivera, Roseanne Gomez, Reynante Gomez Jr., RJ Rivera, Arabella Rivera, Zosima Maningas, Felipe Maningas Sr., Zenaida Belgica, Nico Belgica, Ezai Garcia, Angelica Joy Belgica, Gian Carlo Mendoza, Bansil family, Mr. and Miss Danilo Olalia and family, Mr. and Miss Eugene Balagtas and family, Mr. and Miss Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. Arby Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Zenny Mercado and family, Roger Arceo and family, Chito Carreon, Mar Juan and family, Mr. and Miss Florentino Mercado and family, Nel Mayalung and family, Eugene Esteban, Engineer Olcanlas and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Lourdes G. Enriquez and family, Lianco Macapagal family, Sally and Let, Snooki Roque and family, King Mendoza and family, Mara Clara Fatima and family, Kim Margaret and family, Laverne and Maureen, Alicia Claire and Laven, Buddy and Annie Gomez, Mr. and Miss Matilde Siplon and family, Noel Satos and family, Carmelita and David, Maria Fres David, Don Mark and Angel, Joseph Olalia, Engineer Renato and Mirna Rivera and family, Mark Michelle and Lila Rivera, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Marco and Zion Manaba, Charlie and Carol Labitag, Noemi Luzong, Noel Luzong, Nomer Luzong, Raymond and Celia Alfonso, Bong and Gian Galura and family, Alexander Nicdao and family, Ros Videleon and family, Lancel and Hilda Lagman and family, Rodel and Jennifer Romero and family, Elise Mercado Pasos, Mrs. Babylin Maglaki, Dr. De Jesus and family, Mr. and Miss Arthur Celeste and family, Mr. and Miss Rolando Vitog and family, Margarita Rosales Pineda and family, Marifer Pineda Rivera and family, Moises Niño Pineda and family, MCFR Pineda and family, Edmund Sampang and family, Angeles Manganti family, Irene Rivera, Mr. and Miss Danilo Antonio and family, Rolly Lopez, Felipa Capili, Layog and Rivera family, Catherine Isma Lobo and family, June Carlo Joseco and family, Rose Amari Pineda and family, family Duga Pineda, Alan Pineda, Alwin Pineda, Ray Daag and family, One Pine Med Drug and General Merchandise, Juan Carlos, Zach Daylan, Catherine Sadsad, Rivera and Miklat family, Miss Lourdes M. Escoto, Jess Mercado and family, Jemarie Mercado, Justine Mercado Pasos and family, Julius John Mercado and family, Ricky and Ali Licura, Lourdes Macapagal and family, Jill Manankil, Beth Laksamana, Ana Bayang Hipolito, Madeline Gomez, Lucy Cruz, Beng Chua, Mirna Hipase, Baby Aison, Marisa Narciso, Edmundo Dumandan, Edison Galoso, Jenica Galoso, Mr. and Mrs. Jesus Rivera and family, Mary Claire and Bernadette Celis, Casa Esmeralda, Mr. and Mrs. Jason and Lyle William, Mr. and Mrs. Jason and Sheila Marie Castro and family, Zenaida Capili and family, Manny Capili, Paul Angelo Sampang, Dali M. Yambao, Yalong family, Melinda Cruz, Lita Dumlao and family, Mark and Chris Dumlao and family, Mileto Campo and family, Malu Pagku, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family. Mr. and Mrs. Ryan Mabalio and family, Mr. and Mrs. Ferdinand Taconera and family, Don and Tin Capili and family, Alvin and Edlin Capili and family, Mr. and Mrs. Eduardo and Mirna Pamintuan, Maria Carmela Luti Palyasigi, Eden Marie Lascano, Ferdinand Beltran and family, Corazon Aguilar and family, Rolando Valenzuela and family, Mr. and Mrs. Ellie and Early Magtoto and family, Mr. and Mrs. Ronnie Torres and family, Abelardo and Lourdes Silo, Joey, Josie and Therese Silo, Vicente and Tita Hinco and children, Annabel Pineda, Agnes Pineda, Maria Di Marucot, Augusto and Clotilde Carrion and family, Marilu M. Regala and family, Julie Pineda and family, Mac and Grace Torres, Gelogo family, Mr. and Mrs. Reynaldo Yap and family, Marie and Yuan Christoph, Fidel and Len Pineda and family, Euprosina Yumul, Fidel and Len Pineda and family, Jinky Quiros, Sam Quiros, Ella Quiros, Lea Marie F. Sampang, Mrs. Saturnina Guanlao, Mr. and Mrs. David, Edgar and Reyes Santos and family, Marilyn Martin, Salvador Martin, para king aldo rang kebaitan ding makatuki, Marvin Serrano, Karen Fernandez, kapasalamatan ding makatuki, Arnel Pineda, Mercy Cuenco, Santiago Carreon and family, Alfredo Duya and family, Bentala and family, Mrs. Corazon Dumandan and family, Donato Christie and Nirvana, Diane, Barbara and John, Kevin Castro and family, Lydia Rivera, Jose Blas Carlos and Jr., Gozum and family, Rowena Soto Dimgak and family, Eligio B. Angeles Jr. and family, April Ann Angeles Cambronero and family, Julius Ryan Angeles and family, Paula May Angeles and Aldrin Paul Taruk, Emmanuel Angeles and Kathleen Joy Angeles, Valentino Angeles and family, Maggie Arcega and family, Mr. and Mrs. Ricardo Capili and family, Lourdes Pineda and family, Paulo Maningas, Hermisa D. Mehirang, Andrew Mehirang, Elena Sigua and family, Raymark Angeles, JV, Ella Gomez Chua and John Gomez Chua, Elisa T. Pinpin, San Agustin Mall Builders, Sally and Let and family, Mrs. Helen Bundalian Hinco, Dr. Lex Thomas Pineda, Kim Margaret Pineda Cambe, Francis Cambe, Sila Puno and family, Clemente and Aiza Puno, para king aldo rang kebaitan, Maria Rene Puno, Lordino Puno, kapasalamatan da ri Chrislen Soriano and family, Palyasigi Taburnal and family, Mr. and Mrs. Johnny Y. Galang, Clarice and Join Maranya, Carmina, Barangay Pastoral Council, headed by Barangay Captain J. L. Arceo, Celi Pineda, Ronald M. Tungol, Jose Guanlao and family, Beth Manatiga and family, JJ Lotlot Palyasigi and family, Federico C. Sabado and family, Nina Dumandan, Japo Riza Juan, Nati and Leon Corpus, Chad Garcia, Elias O. Ligaya, Grace Ann S. Laksamana, Nico and Ivy Montenegro and family, Mr. and Mrs. Oscar Acude and family, Aurora Santos and family, Lucas and Collier and family, Lizelle Soto and family, Loretta M. David, Leto Rivera and family, Mr. and Mrs. Ernesto Ong, Mr. and Mrs. Anthony Dimson and family, Mr. and Mrs. Glenn Pantig and family, Mr. and Mrs. Jeffrey Soy and family, Mr. and Mrs. John Koo and family, Aiza Diaz and family, Romeo Manalastas para king kayang aldo ning kebaitan, Roland De Leon and family, Jerwin Mangune and family, Pedro Angeles Jr. and family, Roque family, Rowena Kyles, Joe Kyles, Ami Rose Kyles, Rene Elsa Nugid and family. Makanyan mu naman ya, beta laging panalangin tamu ring makapasubaling kayadwanan di Estrabillo Santos and family, Sasalejo and Pamintuan and family, Ira Rivera, Erica Zam and David, Zane and Rivero Manabat, Emerson and Ken May David, Mrs. Babylin Maglaki, Irene Quizon, Bernadette Lou S. Herrera, Joseph Jerome M. Supan for good health, Alfredo and Betty Garcia and family, Janet Terado, Arnel Terado, Arginel Terado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Merly M. De Leon, Lopena and family, I and Lizelle Vitug for good health, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Conan Nelson Parbo Jr., Angelica Erica Pagador, Eunice Micaela Macapinlac, Arin Neri G. Balingit, Jenica Galoso, Edison and Joyce Ann Galoso, Hermina Trinidad, Melo and Sarina Briones, Joyce Ann Isip, Catherine Sibal and family, Melakina Punsalan and family, Rosita Ocampo and family, Christine Alejandro and family, Belinda Timog, Mary Ann Lugtu and family, Maria Angela L. Angeles, Aiza Rivera, Joseph Zeline and Jairo Ong and family, Felix Sangre, Francisco Sarmiento, Leo, Lay, Brian Rivera, Adrian David and family, Rochelle Joy Manalastas, Ronald Simon for successful operation, Rosnelia Guanlao and family, Earl John Kapati, Eric John Kapati, Mr. and Mrs. Carl Makmak, Jim Patrick, Kathrina and Zion Ong, Abelardo and Lourdes Silo and family, Leanne Macapagal, Arian Garcia, Joan Abigail Tuazon, Sel Erwin and Luis Maniago, Grace Palyasigi, Yuan Inigo Emmanuel, Catherine May Casupan Cortez, Architect Gian Joshua Ocampo, Marites, Eric Lee, Brian Rivera and family, Mel Ocampo, Jesse Nina Narvaez and family, June, Eileen and Emeline Samonte, Clarita Samonte, Esmelita Asuncion, Lance Kenzo Bautista, US Gabriel Samonte, Gloria Carreon, Shane Quiros, Sam Quiros, Ella Quiros, Milagros Reina, Milagros Reino, Joseph Liangco and family, Timothy Zeke Mangune, Jose Felicimo Reyes, Jonathan Esteban, Haven Gelacio, Remigio Calma, Nelly M. Pura for good health, Pring Pura and Salvador family for good health, Caroline Gimotea, Yuan and Yuri Garcia, China Yandan Malyari, Isabel T. Pangilinan, Lydia Agustin and family, Bing Castro and family, Angel Bautista IV, Eduardo Tuazon Jr., Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Jade Riley Lopena, Nicasio Luzong and family, Maria Rita Teresita Hinco, China Yandan Malyari, Isabel T. Pangilinan, Lydia Agustin and family, Bing Castro and family, Paula Arroyo, Richard Samuel and family, Karen Fernandez and family, Im Bernardet and family, Gigi David and family, Bernadette Lou S. Cortez, Joseph Jerome M. Supan, Grace Ann Laksamana and family for safe travel, Miguel S. Herrera for good health. Makanyan mu naman, yabe tala king panalangin tamu ding malagwang kapaldanan di Mr. Odilus M. Escoto, Mrs. Lourdes T. Escoto, Reynaldo Macapagal, Winston A. Shan, Danilo Batak, Zenorin Hope Matitu, Architect Ted Narciso, Raymond S. Alfonso, Lolita Reyes, Caleb Angelo R. David, Madonna Pahita, Pedro Trinidad Jr., Julius John P. Mercado, Adoracion P. Manalo, Noli Lagamayo, Marie Nicole Parbo Torregrosa, Sean Clifford Matthew Malyari, Rolando Rodriguez, Delano Dante and Ras Malyari and family, Rhea Anona, Dennis Paruli, Eufrosina Galang, Ernesto Quizon, Rochelle Padilla, Vermil Beloria, Andy Esmeralda, Federico C. Sabado, Joshua Salm Parbo, Amelia Ibarra Garcia, Herminia Bernardo Asuncion, Angela Gintu, Gemalin M. Garcia, Rudy Moyargas, Rico Sabado, Melody Cruz Sohail, Luciana Joven, Cheryl Bacani, Alma Di Macali, Ferdinand I. De la Cruz, Faustino Ibarra, Manolo E. Mercado, Gloria Carreon, Vicky Macapagal, Ivy Mercado, Gigi Bailon, Irene Joseco, Lourdes Ocampo, Abigail Nugid, Graciela Mortel, Jigo Buchico, Roderick Holgado, Aldous P. Mercado, Mary Grace David, Edgar Parbo, Odilon M. Escoto, Alberto and Ali De Jesus, Raquel De Jesus Gabriel, Michael Lopez, Bibi Pantig, Angelita Canlas, Erlinda Bautista, Jason Fernando, Odette Buan, Petronila Malyari, Maria Janet Aquino, Paz Pabalo and family, Pacifico Pineda. Yabe tala naman king ding donors tamu para king bulan ning Febrero, Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes 01, Winnie Josephson, Esther Magtoto, Susie and Raul Ronquillo and family, Saint Francis Printing Press. Yabe tala naman king kekatang panalangin ding donors para king 2025 Fiesta, Lourdes 2, Roger Arceo and family, Eloisa Peñaranda, Susie and Raul Ronquillo, Paul Baltazar, Pat Mansbridge, Celine and Carlo Cawigan, Almario Juan, Danilo and Sofina Sarmiento and family, Mirna Rivera, Briggs and Lorna Gonzalez, Eliza M. Angeles, Ray Daag, Jesus Rivera and family, Jose Guanlao and family. Kenneth and Arlene David and family, Engineer Guillermo R. Angeles, Coral De Jesus, One Pine Med Drug and General Merchandise, Leonilo Nicdao, Jesus and Jacqueline Manakmul, family of the late Gabriel and Fe Olalia, Federico Sabado and family, Karen Kiambao, Mary Grace, Edgar and Rhea Santos and family, Cortez siblings, Nesita Lagazon, Norma Parbo, Tanedo and Horton and family, Irene Rivera, Carmelita Duque, Mejia family, Roque family, Lourdes Macapagal, Kenneth and Anel David and family, Engineer Guillermo R. Angeles, Arnel and Janet Terrado, Mr. and Mrs. Arlene Francisco and Gomez and family, Apong Sosapa Liasigi and family, Elena Kapati, Sally Kapili, Loretta David, Lorna Pineda, Arnel and Janet Terrado, Bernabe and Ines De Jesus, Mr. and Mrs. Ligaya Garcia and family, Arginel Terrado, Luz De Leon, Buklud Kayanakan, Rodel and Jennifer Romero, Luciana Kapili, LD. Bansil family, Prime and Joan Lopena and family, Rovi Vitug, February Tumang, Lourdes 12, Lourdes 01, Elena Sigua Flores, Palyasigi Taburnal family, Mr. and Mrs. Francisco and Arlene Gonzalez and family, JP Betis Furniture, Christopher and Annie Gomez, Arnel, Annette and Amara Arceo, Alan Maricel Arceo and family, Mr. and Mrs. Mark Joseph Kapili, Lourdes 1525, Petronila Santos, ABG. Para karing kapatad tamung meyangu na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan di Renante Gomez, Agustin Maningas, Henry Rodriguez, Jacobo, Carolina, Felix and Virginia Evencio, Cirilo Cuenco, Francisco Boy Labaria, Xavier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Dr. Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando C. Romero, Pasencia C. Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalong Jr., Jesus Corazon Palyasigi, Francisco Rivera, Maria Rivera, Demetrio Rivera, Fernando Rivera, Claudio Rivera, Manuel Miclat, Demetrio Puno, Teofilo and Pasencia Palyasigi, Marvin Zablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Catalino Cortez, EJ Tuazon, Consolacion Rivera Yalung, Purita Zapata, Sampang Escolastico Yalung, Tasiano Rivera Flores, Macaria Parungao, Bartolome Parungao, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emiliardo Yalung, Ricardo Sr. and Frusina Lising, Dominador Macapagal, Lourdes Banawa, Felipe Pineda, Pete Bingham, Gonzalo and Lucia Galura, Bon and Carmen Cruz, Rosario Galura, Benjamin A. Bulawan, Mary Bliss Sampang, Marik Renzi Taruca, Mong Sison, Filimon Marina Katakutan, Bienvenido Sr. and Sabilita Castro Rivera, Nasienciana Malig, Alan Guzman, Luis Aleño Sr., Encarnacion and Ernesto Villanueva, Danielo Cabahug, Gaudencia Balbag, Victorino Capili, Dominga Capili, Reynaldo J. Flores, Renato Sigua, Jose Sigua, Josephine Pring, Marciana and Francisco Sadsad, Christopher Carrion, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Dipna and Bernarda and Leonardo Macapagal, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Honoviswing Pineda, Stephen Mansbridge, Josefino Juan, Zenaida Juan, Manuel Beltran, Raymundo Capili, Arthur Nakpil Katakutan, Avelino Ilagan, Ines Ilagan, Romeo Ilagan, Leo Vigildo Sibal, Juliana Sibal, Narciso Sibal, Jose Sibal, Segundo Pamintuan, Felicidad Pamintuan, Rodolfo Pamintuan, Remedios Santos, Benedicto Pamintuan, Hana Ocampo, Doroteo Tuazon, Hernando Sibal, Ernesto Go, Belen Sigua, Virginia Bacani, Pedro Bacani, Abel Y. Resido, Purita Y. Resido, Hipolito Yamat, Raymond Yamat, Marvin Dimgak, Ernesto Parico, Eloisa Sim Hizon Gomez, Domingo M. Gomez, Eloisa Lucit Hizon, Heriberto H. Gomez, Rogelio Mamatigan, Rosalio Santos, Gigi Belo, Rebecca Dayrit, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Pablo Cotson, Alberto Roque, Eliseo Capili Sr., Ludi A. Maningas, Estela Lagamayo, Felix Pineda, Pasita Ginto, Jun Trinidad, Prudencio Pineda, Artenio Rosales, Carmelito Saca, Gertrudes Serrano, Danilo Cabahug, Purificacion Buan, Bernardino Buan, Enrique Aguilar, Alejandro and Cesarea Yalung, Bela Tiki, Leonora Naring Florencia, Benjamin Bulawan, Ibrahim Fadlala, Lydia Cabug, Benacio Soan, Felicitas Soan, Lorenzo Soan, Serafina and Eliza Carreon, Amelia Reyes, Felipe Reyes, Angel Atalia Angeles, Gualberto Mercado, Mercedita Mercado, Cornelio Sakay, Abelardo, Maria Francisco, Reynaldo Emily, Pedro Rivera, Alejandro Guanlao Sr., Caridad Guanlao, Ricardo B. David for death anniversary, Filomeno Ocampo, Benigno Ocampo, Lorenzo Ocampo, Anthony Sigua, Teofilo Dumandan, Crescenciana Manalang, Estrella Concepcion, Jose Pineda, Caridad Pineda, Abelardo Pineda, Irma, Marshall Calma, Cornelio D. Mendoza, Benjamin Bulawan, Narcisa Sakay, Comelio Sakay, Romeo Virginio Ocampo, Soledad Pablito Rivera Sr., Zosi Mayalong, Remedios Selung, Anacleta Capili, Benben, Cesar Gelogo, Angela Ginto, Abelardo and Maria Francisco, Reynaldo and Enoli, Teofila Mercado, Epolito Mercado, Eddie Mercado, Lian Mercado, Jose Manalastas, Javier Gamboa, Salvador Enrique, Jesse David, Honorio Rivera Pineda, Mercedes Timoteo, Maria Daminia Gueco, Arnel and Chucky Garcia, Pedro Gueco and Francisca, Pablo D. Gueco, Sevillano Soto, Frenia Soto, Leonardo Sanggalang, Filmore Manrenido, Bernabe Sr., Amanda, Marcueño, Lovely, Cecilio Baltazar, Eloy Sr. and Saturnina Lejarde, Maria and Comado Caladjao, Baby Pasillo, Marlon Roque, Richard J. Macklin, Marshall Calma, Dr. Ricardo De Jesus, Raquel V. De Jesus, Felipe De Jesus, Praxedes V. De Jesus, Marilyn V. De Jesus, Julio Santiago, Marife Edwin Torres, Jose Josefina Jimenez, Eric Roque, Alejandra Capili for death anniversary, Carlos Pangan, Adelina Ocampo, Pedro Flores Pineda, Gregorio Abeño, Sergio Petalcorin, Gonzalo Celso, Anita Celso, Carlos De Leon, Monica De Leon, Espregion, Romeo Pura, Luz Pring, Bienvenido Pring, Jose Rivera, Bernabe Rivera, Dindo Rivera, Jesus Sibug, Luis and Edna Rivera, Ignacio Ben Roque, Linda Roque, Ledesma Manalang. Kambe da ring sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu. Kaniting tauling kapagmasusyan king pamiparangal king kekatamung patulu nang Indu ning Lourdes, mayap pang yabe tala naman ding aliwa ta pang intensyones para king kapayapan at proteksyon king paintungul ding mabibina ding masakit at mamagkasakit at minuna na kekatamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Kapatad, ban lubus at ganap ing kekatamung pamidaun at pamiparangal king kekatamung patulunan, mayap pang ganakan tala naman ding kekatamung kasalanan at ipanyawad kapatawaran king Dios. Yagkas tang miyagnanagnan ing kapinisian, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ing panigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pagdulapan tamu naman ing panalangin nang Santa Escolastica. Manalangin tamu. O Ginu, malugud me sanang ingatan kapilan man ing pamilya mu, ban king pamanalig nang bukud king mal a grasya mu, mipasiknangan ampon mipanwalu kami lalam ning kalingapan mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Genesis. King kamumulan, lelangan ne ning Dios ing banua't yatu. Ala ya pang kamasalese ning yatu. Tatakpan na ning dalumdum ing kalalaman, kabang tsutsup ya ing tutung masikan a angin babo ning danuman. Ngana ning Dios, "Mika ating sala," at linto ing sala. Ikit na ning Dios king mayap ing sala, kaybat, kewani ne ning Dios ing sala king dalumdum. Inaus neng aldo ning Dios ing sala, at ing dalumdum naman, inaus neng bengi. Miras ing bengi at dinatang ing abak, ita ya ing mumunang aldo. Kaybat ngana ning Dios, "Mika ating maragul a suklub pilatan da ring danuman, ban pikawan ya ning danuman." At iti ing milyari. Lelangan ne ning Dios ing suklub at kewani na niti ing danum babo ning suklub king danum lalam na. Inaus neng banua ning Dios ing suklub. Miras ing bengi at dinatang ing abak, iti ya ing kaduang aldo. Kaybat ngana ning Dios, "Mitipun ing danum lalam ning banua king metung a lugal, ban lunto ing malanging gabun." At iti ing milyari. Inaus neng yatu ning Dios ing gabun, at ing danum a mitipun inaus neng dayat malat. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita ngana ning Dios, "Palto yang miyayaliwang tanaman ing yatu, balang uring tanaman a mikakabini, at balang uring tanaman a mamunga king yatu a makibutul kilub." At iti ing milyari. Pepalto no ning yatu ring miyayaliwang uring tanaman, at mamungang ating butul kilub. Ikit na ning Dios king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak, iti ya ing katlung aldo. Kaybat ngana ning Dios, "Mika ating sala babo ning banua, ban mikawani ya ing aldo king bengi. Maging tanda la karing panaun a pakatuldu ampon karing aldo at banua, at magsilbi lang sulu king sukluban na ning banua, ban aslagan de ing yatu." At iti milyari. Lelangan na la ning Dios ding aduang mangaragul a sulu, sunlaging maragul kareti kabang aldo, at sunlaging malati neng bengi. Lelangan na la naman ding batuin. Binili na la ning Dios king sukluban ning banua, ban aslagan de ing yatu, ban sunlag neng aldo at neng bengi, at ikawani na ing sala king dalumdum. Ikit na ning Dios king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kapat a aldo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, o Ginu a kanakung Dios, ing degulan mu e nanu. Makaimalan ka king dangalan at kamalan, makabalabal ka king sala. Matatag neng binili ing yatu king keyang katatalakaran, At e ya mugun kapilan man. King dayat malat karin e belabalan, at ding bunduk lumbug la king danum. Payagusan mo ring sibul karing lambak, ban magus pilatan da ring bunduk. Karin dutung lele ra ring ayup manyale la, at magpasyuk la pa. O Ginu, ring kekang lelangan e la mabilang-bilang. King mitmung kabiasnan keka la ngan lelangan. Mitmu ya ing yatu karing kekang lelangan. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Aleluya. Talakad tamu pu. Purian me ing Ginu, o Jerusalem, tutubud ne ing keyang amanu king yatu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus at ding keyang alagad, inyang mekadalakit na la king dagat-dagatan, sinadsad la Genesaret, at tinali re karin ing bangka ra. Inyang lalakwan da ne ing bangka, akilala reng alagad ding tau i Jesus. Inya pemalita ra karing tau karing balen a makapadurut. At talatuki ra la keya ring mekabalita ding karelang masakit. Nu ya pa man karin. Nu ya man munta karing balen, siudad o baryu, bibili da la ring tau ding karelang masakit karing plasa, at aduan da keya ing paintulutan na la sana agyang makatagkil mu man king lilip nang imalen. Kinayap la ring sablang mekatagkil kang Jesus. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Malyari tala pung paki-greet deng kekatamung kayabe. Panupaya yu pu ne pu. Magnerbyos ku. 6 years ago, atyu karin keng gulut, manyad ku pung laru. O, yan pu ing patunay, princess, ne pu. And then, siguru pu mga 20 plus years, time na pung Apung Tony, o migit pang 20 banua. Seminarista ke pu kanita di Father Edgar Calma, Father Jess Layug, at metung ku pu kareta. Mekad e na ke pu akilala uling sobra ke tuling kanita, ne pu. At e pa makanyan kabilyan ing shrine. E ko pu sana makiapus karening mebanggit keng ebanghelyu, balu deng Ginu, uling dakal no daramdaman, dakal no ikit, nya dudumugan de. Pero ila mu naman dening taung palage ku, kulait ipaku ye keng krus. Inya deting taung areti asabi tala, ne pu, taki-taki kila mu, e la alagad a tune. Panupaya yu pu nung ing siwala ku o damdaman yu, anti nang malyaldo. Ita ning pamandake ku keng ebanghelyu, uling dinan keng pansin ing kekatamung tema. Balu ye pu ing tema tamu? Ay, kagaling da. Nanu ya pu? Sige pu. Pigunaman tamu ing kabilyan ning Nuan a Virgen Maria king bitisan na ning krus a mayakit king Ebanghelyo agpang kang San Juan, kapitulo 19, bersikulo 25. Alang amanung sapat ban ilarawan ing delanan na. Ing anak a miyabie kaya sinese na, sinulung king edad at kabiasnan, at ing upaya ning Dios atyu keya, mibili ya king makaniting sitwasyun, kasakitan at kamatayan. Metupad ing ula ning matuang Simeon. Akatagmu da king templo inyang midaun ing anak. Sugatan ne ing pusu mu a kasintaram ning metung a sundang. Deta pung mekasimba kanitang mapilan mu pung Domingo ing milabasan, kekatamu yang pigmasusyan ing Candelaria. Pero didinan tayang focus ing Ginu tamung Jesus, inya ing mismung pangadaun na king templo yang pigmasusyan. Ing Nuan a Virgen Maria, ing babaing pinili ning Dios ban maging indu ning anak na, mekaranas yang gipit at masakit, makasagad at makatiplad, makasubsub at makaurung, makalako pag-asa at kapanayan. Dapot ing Nuan a Virgen Maria, e tiniplad, e kinurul, at tinabili. Uling sinikap na king pusu na ing sinabi ning anghel, "Alang bage a e na apapalyarian ning Dios." King Ebanghelyo agpang kang San Lucas, kapitulo 1, bersikulo 37. Mekad, kapatad, anti yang mantra, ulit-ulit a panalangin king lub na, king pusu na, pamisip na, kabang dadanasan na iting kapagsubukan king bie na. Atin ko pung salubung kene. At lula yata ring kasabi ku. Atin ko pung salubung. Kasi shrine yan e pu. Keraklan kareng parokya ating salubung. Bista man ala yu king Banal a Kasulatan, kekatayang pagmasusyan gagawan. Uling kapanwalan tamu, kapatad, ing Ginu tamung Jesus. Pepakit ya karing alagad na, lalu ya siguru king indu na a milugmuk king dusa, ban ing pangaku nang subling mie asaksian na. Mekad inyang ikit ne ing anak nang sinubling mebie, Basta manlalaim man king kuwentu, ne pu, ikit na ne mu, kaybat da reta. Mipadalit yang Aleluya. At ing kayang mismung dalit ning, nyang purian ne ing Dios, nyang miyabie ya kayang anak, ing planu ning Apung Ginu. Nanu ya pu itang dalit ning Mama Mary? Balu ye pu? O, dapat balu ye. Nanu ya pu kasi itang dalit na? Magnificat! Pakiulit pu. Ang puso ko ay nagpupuri. Ngana, ne pu. Delit ne naman siguru ning Nuan a Virgen Maria, nyang kayakit na king anak nang sinubling mebie. Tutu pin, kapatad, ing Nuan a Virgen Maria, pialimbawanan ya king kapanayan, uling alang bage a e na apapalyarian ning Dios. Amen? Diyos ko, makatundu la. Amen! Potang datang ing metung a politiku, dinan da kang 500, ha, nakakanyan lang, ha. Makanyan la ring Katoliku, aminan yu. Talatuki o taki-takiki. Ing maulagang kutang kanyan, kalupa taya ba ing Nuan a Virgen Maria, potang makaranas tang makanyan a kabilian. Gipit, masakit, makasagad, makasubsub, makaurung. Nu angga karin ing kekatang kapanaligan at kasalpantayanan, makatalakad ta kayang kalupa na king bitisan ning krus ning keyang anak. Kutnan ta ngeni ing kekatang sarili. Pinanaldo, katmu yang katmu ing shrine. Mekad anggang pung potang ordinaryung aldo, ne pu? Uling dakal kekatamu, magdulap kapaldanan king Virgen ning Lourdes. Ing kutang, taki-taki ke o talatuki? Tandanan tamu pu, inyang mipaku ya king krus, pilan la mu ring atyu karin king bitisan, at deng e gana-gana sinalikut la, tiniplad, pero binawi la. Tandanan taya ing kuwentu. Talatuki tamu. E titiplad anggang misasagad, e tatabili anggang masakit, e kukurul anggang makasubsub ing sitwasyun. Kutnan tamu ing kekatamung sarili at pakibat tamu, pakibatan tala. Taki-taki ke, ninu, makapalad, manyawad. Talatuki, manyadsad. Ninu pu reng mekasiyam nang misa kanyan kekayu? Karakal da, o. Taki-takiki, weather-weather. Talatuki, all weather. Taki-takiki, sala sa init, sala sa lamig, pabayu-bayu. Talatuki, buu at desididu. Taki-takiki, anti lang bulung. Potang e no makapakat keng impun, paid-paid. Pero reng talatuki, e la tatabili. E kayu sana manyawad king Dios, nune maging kayu naman alagad, kalupa ning Nuan a Virgen Maria, pialimbawanan king kapanayan. Pabustan ye pung, pabustan yung yapse keti ing panalangin a gewa tamu. O Nuan a Virgen ning Lourdes, o Indu ming parangalan, ikami sa pu antabayanan potang dadalan keng kapagsubukan. Manakit sala at kapanayan, busal ning dalumdum at pamagalinlangan. Kalupa yu pu sa, o Indu mi mu naman, atalakaran mi sa ing kasalpantayanan mi king Dios, a pisyag ning anghel keka. Alang bage a e na papalyarian, potang ikaming anak mu, mibili kami king kabilian a kalupa mu. Anting panari, kapatad, kaniting kaduang parti ning tema, Companion in Synodality, kayabe king pamaglakbe. Bista man pu sipun-sipun tamu ne pu, pilan ma pu pung aldo, mika-virus tamu. Usu pu ngeni. Mekagawa tamung kanta, nyang makasake tamu king bangka, padalakit king ilug, ban magmisa king metung a kapilya, manuldul at mangidlat, na e mu balu nung miras ka pang mabie. Pabustan ye pu ne pu, Apung Eloy, Ate Charmy pu. Impluwensya ke naman pu keng music. Ipanalangin mu kami, O Nuan a Virgen Maria, ike king yatu melakwan, pane mu ke sanang saupan neng ika darano ka, lamak mu sanang darala kekami, payamu na ban banua akit mi ya. Rosario mu, itoto mu kareng anak mu king yatu, ban akua ming mituglung king anak mung bugtung. Potang mapupus ning bie mi, ika sana ing kasaupan mi, ban ike ngan kamtan mi kalam ning bie alang angga. Ing Nuan a Virgen, Indu ne ning Dios, at Indu taya naman, at Indu ne ning Santa Iglesia. Alang Indu a nung nukarin ding anak na maglakbe lang makakawani ya, makayantabe ya kekatamu nanumang sitwasyun. Nya sana, kekatamu mu naman pasyag itang pisyag a kasalpantayanan at kapanayan king Dios. Sana pu, deng deboto na ning Nuan a Virgen ning Lourdes, e la mu takit-takiki, nune talatuki la. Amen. Talakad ta pu. Kapatad, kapamilatan niting miyabe-yabe panalangin, manyawad ta king Ginu tang Jesucristo, e mu para king kekatang sarili at sarili tang pamangailangan, nune para king meto ketawan. Nga tamung sumabi, Kristo, pakiramdaman mu kami. Ulitan ye pu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang Kristiano, manalangin ta king talapamie ning sablang mayap a bage, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing tatalan upaya king gobyerno, manalangin tamu king talapamahala ning meto ketawan, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang mamaus keya king kasalpantayanan, manalangin tamu para king pakalulu ning kekatang Talapagligtas, i Kristong Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa, ipanalangin tala king Ginu. O Ibpa, lalapit ke arapan mu, kambe ning kasalpantayanan at lugud, ban purian ing kayapan mu at kilalanan ing pamangailangan mi. Aduan ming pakiramdaman mu sana ring panalangin a yaklis mi king lagyu nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, reting ain a yampang mi, lelangan mu la ban panyaup king kainan mi. Pagkalub mu sana kekami king magsilbi la naman makasaup king pamagkamit mi king bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pauli ning pakalulu na, metagkil ya kapanandaman king taung magkamali ampon mikakasala. Uli nita, birian nang magpakumbaba at mibait king Nuan a Virgen, king pamailasan na king krus, kinabus na kami king kamatayan a alang angga, at king pangasubli nang mebie, pigkaluban na kami king bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Kasanmetung ning kabilugan a banal a kapulungan, mitipun kami kaniting aldo a gewa mung banal, at layun mitutula uling gewa mu kaming bayung lelangan king Anak mung sinubling mebie. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan na. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. At keni inaus mung O ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu, a makalaganap king meto yatu, at keni inaus mung mitipun kaniting aldo, kapilan ne sinintang Kristo ing kamatayan, at gewa na kaming karake king bie alang angga. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Arsobispu mi, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, at i Elmer ing kekaming Kura Paroko, at ding sablang pari, ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal mung kapulungan, at laikong kasaup mi. Yayabe mi la o paganaka ring daun ming kayatunan, kareng mabibina, ding magdulap kapaldanan, ding masakit, mamagkasakit, at minuna na kekami. Idala mu la at ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, ning Nuan a Virgen ning Lourdes, kambe nang San Jose, ing esposa na, kambe ring nuan a apostol, at ding sablang banal, kambe nang Santa Escolastica, a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun, apurian, ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Tutu pin ing kekatang Dios anting Ibpa, alang bage a e na apapalyarian. Kilalanan taya. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipagkalub tayu yampang ing kapayapan a tinggap ta pa mu king Ginu karing kekatamung kapatad. Kapayapan pu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Oyni i Jesus, ing Kordero ning Dios, ding amanu la, tutula at babie, ing migdalang kapanayan at kaligtasan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Pabustan taya pung pasalamatan ing mekiyagum king kasyam nang aldo ning kekatamung nobenaryu para king kapiestan nang Apung Lourdes. Kasalukuyan pung iyang kura paroko na ning La Consolacion Parish, karin king San Isidro, Guagua, Pampanga. Alang aliwa pu, i Reverend Father Carmelo Agustin. Palakpakan taya pu. Among, king lagyu na pu ning kekaming Rector, Rectoral at Finance Council, kambe da ring anggang deboto, pasalamat kami pu king kekayung pamagmisa at pamakiagum kaniting tauling aldo ning nobenaryu nang Apung Lourdes. At kapabaluan pu, bukas pu ing schedule ning pamag-anointing of the sick, kaybat na pu ning alas 5:30 ning abak, alas 9 ning abak, alas 11 na ning abak, at ala 1:30 ning gatpanapun. Den pung misang tuki-tuki la, magumpisa la pung alas 3:30 ning ganing aldo, yapin ya pu ing Mañanita, tuki ya pu ing alas 4 ning abak a misa, angga pung alas 6 na ning benging misa. At kaybat na pu ning tauling misa, tuki ya pu ing maringal a prosesyun ning Birhen de Lourdes, kayabe na pu ing San Jose at i San Nicolas de Tolentino. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Dios ning Ibpa mi, kaburian mu ing misulu-sulu kami king metung mung tinape ampong metung mung kalis. Pagkalub mu sana kekami ing mibie-bie kaming kasanmetung nang Kristo, ban king ganap a tula apakiabutan mi para karing sabla ing bunga ning pamangabus mu, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin king Birhen ning Lourdes. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawen mu kung mitmung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario. Ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakan la lang masakit a kinayap, karing karelang kapanandaman, kaladwa't katawan. Inya lalapit kung mitmung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud, panikwanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan. Anting kapasalamatan karing saup mu, panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan. Ban misan a aldo, makapakarake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Panalangin ning Yubileo. Ibpa mi, atsu banua, ing kasalpantayanan a pigkalub mu kekami, king kekang Anak, Jesucristo, a kekeng kapatad, at ing api ning pamikalugud a kekang pepalablaban karing pusu mi, king kapamilatan ning Banal a Espiritu, gisingan na sanang pasibayu kekami ing nuan a kapanayan para king panyatang ning kekang kayarian. Ibayu na kami sana ning kekang grasya, ban kaming maging alang pagal at talapangambul ding bini ning mayap a balita. Deti sanang bini, ibayu ra kami kapilubluban, ikaming ketawan ating meto sikluban king pihung pamanenaya, king metung a bayung banua at metung bayung yatu. Potang melupig na la ring upaya ning dewakan, ing kekang ligaya sunlag neng alang angga. Ing grasya ning Yubileo, gisingan na sa kekami, ikaming peregrino ning kapanayan, ing pamaglulap karing bandi ning banua. Iti mu naman grasya, ikalat na sana ing tula ampon kapayapan ning kekeng Talapagligtas king mabilug a yatu. Keka, kekeng Dios, nuan a alang angga, miyabie ing ligaya at kapurian, manggaman king alang angga. Amen. Dakal mu naman pung salamat king pamanimbita, kalupa na pu ning kekong dimdam nandin, 6 years ago, manyawad kung maglimus kung laru, ne po. Pero last year po, kang Apung Elmer, 200 bottles, ne po, pigkalub nang libre karing king masakit king kekaming parokya. O ini po, nya po mekapagmisa ku, dakal a grasya, ne po, mamayad ku ketang binye na. Pero para kanaku, grasya ya. Among, dakal pung salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatamung misa, midaun ne, ume ko sana maging dalan ning kapanayan, karing kekatamung kayabe maglakbe king dalan papunta king Dios. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu.